Etolla híin añára noloiyum, hotá híin lonor kessú nái. Aijja 9 bosór óiye tuáñra rifúzir kempot aiccó de. E batfari híin félai do goi, batfari híin félai do. Kiyólla? Manúice dekíle ehón sóiyi dekíle biccác zadi. Sóiyi dekíle bastobain goríyore deháile biccác zadi. Andaikkáre ar ehón biccác nogoré. Nobuzó? 28 tarikót fallaiya, 8 tarikót niki 28 tarikót, ya, oi 27 tarik niki 28 tarik, tara nai. Ze bonduk deháiye, ze fail deháiye, e manúic Ruáingga hodin bidecót ziín asé, beggúne híyan biccác goijjé diya. Iín tuáñra gorib gondar hók, héen hoiyére. Iín tuáñra Ruáinggar hók, héen hoiyére, ziín talgua, zibá Ustad Kálete deháiye, e híyan biccác goijjé de. Tuáñr galbazi yían ar biccác nogoré. Nobuzó? Galbazi iín félai do goi né. Héndilla ekkán honó e 9 bosóror bútore tuáñre dehái faijjó de asé né? Ziíne galbazi gorí, añára RSO, añára Islami Mat, añára dase Aronu, endilla galbazi iín dehái faijjó né endilla? Galbazi iín félai do goi. Manúice ehón sóiyi dekíle biccác goré de. Nodekíle ar honó biccác goré de nái. Nobuzó? Ar dase añára yó ziyán niki buzí faijjí, yían tuáñrare ekkuare buzái di, ziín añára baár kúla asé de maincé eriya. Honnán hoilé, duniyair mazé, zettót mazé duniyaittún Allar nobi zaibar ottót, Arafator maçót mazé uggúa boiçók óil. Arafator maçór, híba duniyaittú zaibar kessú din age eriya. Maçót mazé uggúa boiçók óil. Boiçók híbar mazé 1,14,000 manúic accíl. Nobuzó? Héçe ki hoóil hoi farar né? Tuáñra omanúicoré, oinno zatoré, tuáñra honó din tuáñrar banai nofaribá. Tuáñr dórmogán tuñí zetodin, tuñí holiza haçi dilé noóibo. Tuáñr dórmogán tuñí zodi bad zetodin nodo, etodin foijjonto tuáñra tarar foikká ói nofaribá. Tuáñra tarar dilor mazé góli nofaribá. Héen hoiyé de yían, e duniya yíanor mazé Adom zatir bútore eriya, nobuzó? Allah taala fatáiye de héçe bútore agó nuaiyé endilla césto manúic, ehón duniyai céc ói gilé goi yó nuaibó. Híbaye hoiyé de hotá yían añárattún beca beci dilor mazé rakón dorkar asé. Ar zodi tuáñra zodi añáráre búla fekki diyére dase mari háiballa cesta goillé yó, yían añára zetará hé fañdot foré, hítattú añára iman nái de hoiyúm. Nobuzó? Honó hálotor mazé Mog loi gom óile yó añárar cánti nuaibó, militeri loi gom óile yó añárar cánti nuaibó, honódin nuaibó. Ki añára ítarare holiza haçi zodi hábai diyó, añára tarár afona ói nofaijjúm. Yían añára guarantee 100%. Kiyá yían añárar foigambore hoó giyé de hotá. Ói nofaijjúm, nofaijjúm. Hétolla hoóidde, obazi galbazi ín félai do né. Zettór mazé ki goijjé? Mozime zettót azan di félaiyé. Manúic de asé, óre hátarot zettót tíaiyé goi. Óre giyé, zettót imame zettót mazé kerat forer, Allar nobi hoiyé de íbar fisé fisé zaiyére hátar baintó. Tuáñre eçé areggúa guruf baintó no hoó. Tuñí Islamor nam di ham ín goríballa saiyó de ín no solibó. Islami maat bóli hoói, Islami nam di, ín de asé, ín de asé uitarar ham, hontarar. Duniyair mazé añçá diyére hoón nan sukót. Añçá di háiballa bóli zug eródde. No buzó? Yián otóba soóna. Saudi Arobor mazé hoitó de hoóde, ítara hoóde Cía, uitara Iranor Cía musolman, añára óilam de Sunni musolman. Gura de asé Folostinor manúiccín baijjai mari félaiyé de, aró cúndor gorí fúcu fúcu goijjé de Israil loi. Baade de asé, Saudi Arob loi Sunni fati. Sunni fati, buijjó né? Eéngorí maa boin mari félaiyé de Sunni ókkole, sai accíl de, híba ki baindé de, añára hédin loti buzí faijjí de, iíne guruf banaiyére de asé, maincór fuñdot oñl di háiballa buli, Sunni ar de Cía forot goijjé de. No buzó? Honó kitabor mazé leká nái de, Allar nobiye, iín Cía, iín Sunni, eén hoiyé de, honó kitabot leká nái. No buzó? Te Sunni ar de Cía forok gorí faillám de, ei ya, ya. Cía ar de Sunni ya forok gorí faillám de ya. Keén? Sunniye zuite zuite kinare loi zai, dui dui maa boinor tola gola besi há de. Maa boinor tola gola besi ere há de. No dekón né? Amirat. Folostin, ar eri, Dubai, Amirat hoó de né? Amirator ziba Cek, Ceke Mera hoó de íbattú baade, funar honikottu nái de, hondilla gorí dahá de Sunniye. Online ot aiyé aiyére. Beçiye hoó de inottún fun no táile, íba beçi óibo na? Te beçiyain hoó de beggúne dhilla no né? Ibáre anke hári ki ar dhilla óiye fán gorí ere, tai tui félai ere engorí fun agagura dahár ga. Allar nobir iye in cíkail de niki Sunnire? Hé? Só tuáñra. Íbar beçaré dó no dahái, duniya agaguraré dahá de sówa. Añárar huzurot ziye Ma Fatema in goijjíl niki? Te nam ke Sunni no maijjó ar. Islam maat, en hoi, nam ke nam, inan no maijjó. Bohút bosór háiyo en gorí. Fokkito dahá foribo. Duniyai ze, duniyai ya zen, uitara zen, in tuáñrar hók, en hoi daháiye, hén dahá de ítare biccác gore de, uitare no. No dahá de ítare biccác gora no za. Yar 9 bosór foijjonto saiyó de no ni, honnót dahái faijjó de asé. Honnót dahái faijjó de asé, agor hotá bad do. Ehón honnót dahái faijjó de asé. Cúde manúic ókkol de asé, baijjé ere, mari ere, gunári loi de, bañdí loi de ere, en goijjó de, hín baade ar kissú dahái faijjó de asé. Etolla hín ekkana galbazi félai do né. Tottú mone hoilé tor decólla zan dite mone hoilé zane, noóile eçé beçer beçer ar no gorí giyé. Kiyá? Bar kula aiccé de, dece boidece, Amerika hoçé, eçé Australia falana zagat asé de, inottú hono az hétor dorkar nái. Hétor dorkar nái. Tor zobin tottú loito mone hoilé lobói, loito mone hoilé boi tákgoi. Honíke loi dibo de yián nái. No buzó? Aijja 75 bosór baade Ruáingaye uggúa manúic faiyé hók. Duniyair mazé amanotdar hoó de íba bicí hók ówa foré. Háli gái íbaye zuddó goré de noó. Híbaye bana de asé ki goré de? Híbaye amanot kiyanot no goré de, híbare hoó de manúic. Amanot kiyanot no goré de. Tuáñra 40 bosór, 50 bosór gorí saiyó de, endilla uggúa talent dile dahái faijjó né? Ruáingare? Faijjó né endilla? No faro de ine eçé aiyére galbazi kiyá gorór gái? Online, online. Kurbainna kissú tuáñrar fec salaibálla zu goródde na. Maincé beggúne zani faijjé de, tuáñrar dike ar has no óibo de yián. Tuáñrar egana guccí tuáñrare support goille goré de, uine no goríbo. Tuáñrar egana ucciye, noóile 200 faiba, 200 honó dec nosolibó to. Fathi salon suza noó to. Fathi salon, guruf uggúa salon suza noó. Í kuroil kuroil tiyar bebar. No buzó? Etolla eçé nodor fora genne, hedin nai, yián to Malaysiattún hottú goiye zaise, 30 goru diye de, ki dor fora de falla no? Há, goru 30 diye de deki, uita sanalor maze hoiye wai yián. Abul Kasimor sanalor maze hoiye de wai, yián loi dor fora de na. Islam no mare kar? Tor bútore Islam nai, Islam táke buli uitar fise fise zaiyóre jamatot tíaiti goi, katarot tíaiti goi. Islam nam no dis. Tui Islam de yián age loti bade yián Islam asós de tui. Kunta Islam? No, deikké Islam no. Nam diyére honó lam nai ar. Islam óile hámaká óre moloiye de asé ki gorér? Kerat forer, fisóttu zaiyére katarot zadi. Tui Islam no. Nam besót de. Dórmor ebbere mor sura haji hábala ladilo ni tuáñra? Eé? Nam no dóijjo. Manúice dekíyere biccác gore de, dekíle biccác gore de, no dekíle no. Tuáñrare 9 bosór faiye, saiye. 9 bosór deikké tuáñrare. Honó fathi eçé añára uggúa guruf en hoiyére nam no dóijjo gái. Online ot aiyére. Tuáñr górot za hoó goi. Buzí faijjó buli acá gorír. Faille ekka gorí sainalor mazé hotán tulí diyó. Añárar murubbigín Allaye keén hoóñtte, Allaye añárare keéngorí áte áte fírai dibou, yián ekka Allattú mago. Tar baade asé añárar manúiccín, añárar baf bái ókkol fuainde ziíne duk gorér, hítaralla ekka bicí gorí dua goró. Ar kurbainna de asé, tarare de asé ekkána kessú Allar waste di faronne só, beggúne cesta goró. Ekkán goríba de, diyan no. Diyan goillé mogor bezali zaiboi. Diyan goillé bezali zaiboi. Ekkán goríba de, hotá bari zaiboi. Buzí faijjó buli acá gorír. Ekka meherbani gorí sainalor uzu diyó. Ruzar bútore kissú hotá hoó no za. Allah dile yá ruza furaiyére aziya de asé 30 tarík. Ekkán hotá hoilam. Amol goríyére de asé sainalor uzu diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.